بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Jawmiraawo wi'i, wa idha, nde tawi amrun fii, ja'ahum, warani ɓe, an saraya, daga to kubaruuji, waato camle annabi sallallahu alayhi wa sallama, warani ɓe bima hasala lahum, ko gasani sahaabo'en haa konu. Minal amni, iggo e nasaraaku. Bin nasri, nasaraaku, awil khawfi, ko kulol, bil hazimati, be hawgu warani ɓe. Adha'u bihi, ɓe jenja ɗum. Afshawhu, ɓe jenja ɗum. Waato joomu tafsiru wi'i, nazala, caalika ɗo jippi, fi jama'atin, haa jama'aare, minal munafiqina, ɓe iggo e naafiki'en. Aw hey, aaya man ka jippi fi du'afa'il mu'minina, haa laafuɓe mu'mini'en. Kanu, ɓe laatake, yaf'aluna, ɓe ɗon kuwa, dhalika, bolwaaɗum ɗo, qulubu, ɓerɗe, al mu'minina, nuɗɗinɓe, fatad'ufu, laafiɗa, wa yata'adha, ɗum ɗon torra annabiya sallallahu alayhi wa sallama. Waato to fii iggo e konuuji annabiijo warani ɓe, annabiijo yahay konu man, kangol en wi'i sariya. O yerɓi sahaabo'en dilli. To nasaraaku warti, ɓe heɓi kubaru sahaabo'en ɗo heɓi nasaraaku. Hiddeko ɓe nana haala man haa annabiijo be sahaabo'en, sey a tawa naafiki'en waɗi ka jenjugo haala man. Ɓe sankiti ka wuro fuu. Ko a'a woodi mo ɓe nani seedinaama, ko hawgu konuuji sahaabo'en man, heeferɓe sankiti konuuji man. Ɓe heɓay nasaraaku. To sey ɓe waɗa ka jenjugo kabaru man, ɓe loowa kultorol haa ɓerɗe muumini'en, hiddeko ɓe nana kubaru man haa annabiijo. To sey Allah jippini aaya ɗo, haɗi ɓe waɗugo non man. To woodi ko on nani iggo e nasaraaku, ko on nani iggo e kulol. Taa jenje ɗum, munye sey to on nani ɗum haa baaba manga banta on. Kanko no haandi yecca on nasaraaku heɓaama, ko a'a, nasaraaku heɓaaki, soynde nasaraaku heɓaama. To ɓe jenji kabaru daga annabiijo wolway ɗo, ɓerɗe muumini'en sey laafiɗa. Warta ɓe hulna ɓe, kultorol nasta nder ɓerɗe maɓɓe. A yi ko ndey konneejo ma o heɓi, ton o hulnete. To kultorol ɗo kanjum ma ɗum nyawu on. Na kanjum yahata warta haa warta a wi'a ma kuugal on nangi ma. Nde a numi mo fuu a diwtoran, a hultoran. Kultorol go to ye ɗuuɗi sey ɗum warta ɗum nyawu. Kanjum waɗi annabiijo kala nde o juuli fuu, o wi'a, "Allahumma inni a'udhu bika minal jubni." Allah, miɗo haɗitoro be maaɗa iggo e kultorol. Mi laato mi kulɗo, kanjum ɗo ɗum molteteeɗum. "Wa a'udhu bika an uradda ila arzalil umuri." Allah, miɗo moltoro be mi naywa haa mi yaha mi warta, wato ɓurɗam lestuki iggo e ngurdam. Warta arzalul umuri ɗo, o warta ɓingel ɓaawo latti o dottiijo. Kanjum fuu ɗum molteteeɗum. "Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati." To a juuli a wi'a Allah reene kultorol, Allah reene lorneeki haa wato ɓaawo a mawni a lora a warta ba ɓingel, Allah reene fitina ngeendam, Allah reene fitina mayde, Allah reene yangada qabriire. Ɗo nde annabiijo juuli fuu sey to o jangi ɗiɗo man. To ɓe wari ɓe jenji kubaru go, ɓerɗe muumini'en sey laafiɗa, ɗum torra annabiijo masin. To ɓurna ɓe o wondi go pat hultori. To goɗɗo hultori bo kadi won ko o nafata na? Nafataako. To ngam man ɓerɗe muumini'en ɗon laafiɗa, to ɓerɗe muumini'en laafiɗi, annabiijo bo ɓernde maako ɗon metta dow maajum, dow ko ɓe wi man ɗo. "Walaw rudduhu," Allah wi wonde ɓe ru'itino kabaru ɗo, wakkati ɓe nani sahaabo'en heɓay nasaraaku haa konu ɗo, ko ɓe nani sahaabo'en heɓi nasaraaku haa konu man ɗo, ɓe munyanno taa ɓe wolwa, ɓe ru'ita ɗum ila rasuli, faago e Nulaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam. A yi o andi no o yeccirta ɓe, ngam kanko amrun ilahiyun o watta, ɗum wahayu on waranta mo. Nasaraaku ɗo heɓaaka fa haa konu ngu ɗo, amma Allah wi o iinani yam nasaraaku haa konu warata. Ɓerɗe maɓɓe na de'itan, amma haa ɓe jooɗi fuu naafiki'en man, on nani wane mbaraama, on nani wane mbaraama, on nani, ɓe nanay go corok to ɓe limti sahaabo'en mawɓe, mawɓe, mawɓe ɗo mbaraama, luttuɓe sey hultora. Walaw rudduhu, wonde ɓe ru'itino kabaru ɗo, ila rasuli, faago e Nulaaɗo, wa ila ulil amri, faago e jam'en, wato jam'en ra'ayi, mawɓe mawɓe sahaabo'en ɗo. O ru'iti kubaru faago e annabiijo, wa ila ulil amri, faago e jam'en fii, ay zawir ra'ayi, jam'en konngol, min akabiri, iggo e mawɓe sahabati sahaabo'en, wato on ɗo ɓe ru'itino ɗum. Ay joomu tafsiru wi, law sakatu, wonde ɓe jeeɗi anhu, ɓe acci kubaru ɗo, hatta yukhbaru bihi, haa ɓe yecce kubaru man, kanjum ɓuri. Ɓe jeeɗano, ɓe munya, annabiijo on yecca ɓe be hunduko maako. O andi, ko ɓe jeeɗa, ɓe munya, sey to sahaabo'en mawɓe ɗo wari yecci ɓe, ngam kamɓe on nanata haa annabiijo man. Annabiijo wi'a ɓe waɗe bayani dow kaza, be kaza, be kaza. To ɓe munyino haa non man ɗo, da kanjum ɓuri. Joomiraawo wi, la alimahu, da alladhina ɓen, yastanbiɗunahu, faɓɓitinooɓe kubaru, yattabi'unahu, tokkooɓe kubaru go, wa yatlubuna, ɓe anda, ɓe ɗo ɗaɓɓita ilmahu, anduki kubaru man, wa humul muzyi'una, la alimahu, da andino ɗum, minhum, iggo e maɓɓe, minar rasuli, iggo e Nulaaɗo, wa ulil amri, e jam'en wato umruki, kanjum ɗo da ɓe andano ɗum haa maɓɓe. Hal huwa, kanjum ɗo ɗum lattake, mimma yanbaghi, ɗo nder ko handi, an yudha'a, ko jenje na, am la, ko handay. Wonde ɓe munyino haa annabiijo man yecci ɓe, ko sahaabo'en mawɓe mawɓe ɗo yecci ɓe, da jenjooɓe kabaru yaha yecca daga annabiijo yeccay man ɗo, Fa'itinooɓe kubaruuji man ɗo, tokkinooɓe kubaru, heɓa ɓe nana. Woɓɓe feere ɗo jooɗi, kamɓe kuugal maɓɓe ɓe yaha ɓe nana tan ɗume on fe'i, ɓe wara ɓe wolwa daga ko moye wolway. Ndaa tokkinooɓe, ɗaɓɓitooɓe annduki kabaru man, kamɓe woni janjooɓe. Ndaa ɓe anndanno to ɓe munyi man ɗo, ɓe anndanno kubaru ɗo kam minhum, iggo e maɓɓe, minar rasuli ulil amri. Hal huwa, kanjum no ɗum lattake ma yanbaghi an yudha'a am la. Ndaa wakkati man ɗon ɓe nananno haandi kubaru ɗo ka ko moye nana. A'a, haanday ko moye nana kubaru ɗo, sey waane be waane tan haandi nana. Luttuɓe pat sey jogira kubaru man be seko. To ɓe munyino, ndaa banni man on ɓe nananno. Ɗum haandi ɓe yecca na ko haanday, amma kamɓe kala kalduɗum be ɗum haanday fuu, ɓe yaha ɓe yecca yimɓe tan, ɓe laafiɗina ɓerɗe muumini'en. To walawla fadlullahi, Jawmiraawo wi to naa ngam moƴƴere Allah, alaykum, dow mooɗon, bil islami, o arti o moƴƴi on, on julɓe, wa rahmatuhu, e hinnuye maako, lakum, haro mooɗon, o hinnori on be Qur'aana, ko nde kubaru ɗo waali jippana on iggo e Qur'aana, nden nde horgindiray be zamanu bo, amma nde ɗo yecca on deydey ko fe'ata haa zamanu fuu. Lamtaqtarinna bi zamanin wa huwa yukhbiruna anil ma'adi wa an adin wa an irami. Nde horgindiray be zamanu fa, amma nde ɗo yecca en kala ko fe'i be ko tammi fe'ugo fuu. Wa rahmatuhu, to naa ngam wato moƴƴere Allah be Islaama, wa rahmatuhu, e hinnuye maako, lakum, har mooɗon, bil Qur'ani, lattaba'tumu shayɗana, da on tokkino shayɗanu onon kam. Amma moƴƴere maako be hinnuye maako on haɗi on tokkugo shayɗanu. Fi ma ya'murukum bihi, haa ko umrata on ɗum. Wato fi ma ya'murukum bihi, haa ko shayɗanu en umrata on, on waɗa ka janjugo kubaruuji ɗo. Minal fawahishi, iggo e nyidduɗi, illa qalilan, sey seɗɗa. Wato, to naa ngam moƴƴere da on pat on tokkino, sey seɗɗa tan. Amma Allah reeni on tokkugo shayɗanu man. Haɗi on, waddi moƴƴere, hokki on, waddi hinnuye, waɗani on. To sey warti, wato a tawan, wato ɓe tokkata shayɗanu man, sey ɓe mari kitkaaku haa ɓerɗe maɓɓe, irin bana naafiki'en, kamɓe on mari dotti haa ɓerɗe maɓɓe, kamɓe tokkata shayɗanu. Amma laaɓɓe ɓe ɗo kam, Islaama be Qur'aana haɗi ɓe tokkugo shayɗanu man. Daaya shayɗanu man na? To ɗo ka sey dinga tasbugo istigfaaru ɗuuɗa, salaatu ɗuuɗa. Kangel ɗo no ngel wa'i, kala nde goɗɗo ƴooni innde Allah fuu ngel dogga non tan. Kangel ka ngel joddata be ƴoonoowo innde Allah kam. To ƴooni innde Allah ni ngel doggi, kanjum waɗata to ladan ɗo seetina, ngel dogga, ngel yiɗa nanugo seetingo be sembe ɗo, ƴoona innde Allah be sembe ɗo ngel yiɗa. Ngel dogga, ngel waɗa ka yoftugo puute. Nden mo hasasu be buraaɗu feere feere. Woodi keni goɗɗi ka ɓe wi'a ɗum hasasu. Woodi goɗɗe bo buraaɗu. Woodi goɗɗe bo fusaaɗu. Wato irin fusa'uji ɗo kam feere kam o yofti ma nanata ma sam. To amma buraaɗu ɗo hoolan, amma ta'an law. Hasasu bo hoolan tokkindira. Irin maajum on ɗe seyɗanu man kadi. To ngel nani seytinaago innde Allah ɗo tokkindiri ɗo, sey ngel waɗa ka yoofugo puute man. Waɗa ka hoolugo be sembe tii haa seytinaago timma, nden ngel darna. Na yi sawto, wato keni maagel ɗo haɗa ngel nanugo seytinaago man. Hakkin ngel yoofan be sembe. To amma a yi hadiise jotta ɗo waɗi himɓe ɗuuɗɓe ɗo waɗa kuskure. Jotta a yofta, goɗɗo yofta hendu on kombi goɗɗo fa, sey o jala. Na woowaaka, ay kanjum ɗo ɗum kaɗa ɗum, annabiijo haɗi goɗɗo yofta hendu kombi ma, a nana o yofti man, hooli, ko a nana kacceegol a jala. Na yi woɓɓe kama to nani kacceeli man ɗo, sey do'a, do'a kalluka, kay, o ɗo kam, Allah naalu mo, kay, kay. To annabiijo haɗi goɗɗo yofta hendu a jala, o wi huunde nde an ma yeeso seɗɗa a yoftan nde, nde goɗɗo feere yofta a jala. Dow noy kadi? To haa ɗum mara adilaaku kam, to goɗɗo yofti nde a jala kam, an bo yeeso to a yofti je ma a jala feere ma. Ɓe ƴame ko jalnata ma, a wi'a a yofti hendu on. To kanjum kam ɗum kaɗa ɗum goɗɗo yofta hendu goɗɗo jala kam. Sey en ekkita ɗum en waawa. To naa non yimɓe fo goɗɗo fotay. Jotta goɗɗo o fina nder ɗoyɗi on, o yofta hendu man, a yi'a no yimɓe jalata. Ko teetora mo, yimɓe waɗa ka jalugo. To jalugo man ɗo dagata, ɗum haramu non, ngam Annabiijo haɗi. Kadi ɗume jalni ma jotta ɗo, an ma yeeso a yoftani ɗum maare? E to nder yimɓe kam, an ka teetortama nder yimɓe man na? Mi tammo teetori mo on. To ngam man to haa adilaaku ɗon ka, an bo to a yofti feere ma man a jala. Heɓa a sawta je goonga je man. To kangel ɗo, ngel yiɗaa nanugo inɗe Allah sam, to goɗɗo ƴooni innde Allah ni, shikenan. Kangel kam ay sey pargal. Kanjum waɗi ma ngel wi Allah man ɗo, Allah a jippini yam haa daga asamanji ɗo haa leddi. Nayi ngel nasti aljanna, ngel yehi ngel wurtini baaba meeɗen ka haa ton. To jannatul ma'wa na ko jannatul khuldi? Ɓe wi'a gol sey ni wona jannatul ma'wa, amma na khuldi kam. Nde ngel jippina haa leddi ɗo, sey ngel wi, "Allah am, a jippini yam haa leddi. Ɗume on kuugal am, ko ɗume on mi huwata dow nder leddi ɗo? Jotta a jippini yam haa duniyaaru ɗo." Allah wi ngel, "A siiri mana. Siiri on kuugal ma." Jotta kala siiroowo pat seyɗan on vallata mo. Ngam nde ngel ƴami Allah kuugal maagel ni, Allah wi siiri. Ngel wi to ngel yerdi siiri on kuugal maagel. Amma ɗume on woni Qur'aanu maagel bo? Ɗume on Qur'aanu maagel bo? Allah wi ngel ɗo bo kala gimi ɗi dagataako ɗo ka pat ɗum Qur'aanu maagel. Ngel wi to ɗume on woni hadis maagel? Tunde ɗo ka Qur'aanu maagel, ɗume on hadis maagel, deftere maagel bo? Ɗo bo Allah wi ƴarooɗe. Ƴarooɗe on woni wato deftere maagel. Ƴarooɗe ka sey ɗe hoore be reedu tan dagata. Ko luuti ɗo ka pat wala. Ngel wi to ngel yerdi ɗume on nyamdu maagel, Allah wi kala huunde nde waati hirsaaka, ko hirsiraama na be innde Allah pat, ɗum nyamdu maagel. Ngel wi ɗume on njaram maagel, Allah wi ngel ko woni njaram maagel ka kala ko wuykinta goɗɗo ka pat, ɗum ndiyam seyɗaanu man. Ngel wi to Allah haa toy caago maagel woni haa ngel yahata ngel nyalla, ɗo bo Allah wi ngel haa luumo. To ton caago maagel woni, ngel yaha ngel tokka nyallugo haa nder luumo. To ɗume on loohirɗi maagel bo? Sooja'en maagel wallata ngel konu. Ɗo bo shikenan, Allah wi rewɓe kadi. To Allah wi to na ngam hinnuye maako, moƴƴere maako be Islaama, be hinnuye maako, lattaba'tumu shaytana, da on tokkino seyɗaanu. Illa qalilan, sey seɗɗa. Faqatil, honu ya Muhammadu, fi sabilillahi, haa ɗatal Allah, la tukallafu, a deftintaake, illa nafsaka, sey hoore maaɗa. Fala tahtamma, ta himmuɗuno bi takhallufihim, be hisaaki maɓɓe, an ka acce. Wato ɓe luuri haala, jotta aya ka en jangi ɗo, ɓe luuri ɗume on sababu jippaaki maaka. Gootel nder asbabuuji man on en waddi sahaabu'en jenja kubaru ɗo. Haala jenjugo kubaru ɓerɗe muumini'en laafiɗa, ɗum torra annabiijo ɗo. Ɗo on Imam Suyuɗi ka waddi haa nder, ngam aya ngoota maray sababuuji ɗuɗɗi. Nden nder sababuuji aya man ɗo, kanjum Imam Suyuɗi waddi sababuwol ngol ɗo. Sababuwol ngol Imam Suyuɗi en filli haa deftere maako bo, a yi'i ɗo kanko o tafsiri ɗum. Amma nde o wari o waɗan tafsiru, sey o wadday asbabun nuzuli ko o waddi jotta ɗo. Feere on o waddi kanko bo haa deftere maako. Nde o waɗan ɗo kana o timmininan mahallina, to sey o waddi ɗo man. Nde o waɗi tafsirure maako be hoore maako bo, ɗo bo o wadday asbabun nuzuli ɗo man, sey o waddi feere. Ko o waddi haa to man kani, o wi wakkati annabiijo daayi rewɓe maako. Sahaabo'en sey wari moftotiri nder juulurde. Umar wi wala kubaru, sey o wari o nasti juulurde annabiijo, o tawi himɓe ɗo heewi nder juulurde man. O tawi ɓe, wannasu yankutuna bil hasa, ɓe ɗo toppira leddi be kaa'e. O wi'i ɓe, to, ngam man mi nastan haa annabiijo, mi waddana on ko seenata on. Ko jo'ini ɓe haa juulurde man ɗo, ɓe ɗo tuppira be kaa'e man ɗo, ɓe ɗo wi'a fa, annabiijo ka seeri rewɓe mum pat. Na yi ɓe ɗo janja kubaru daga huunde laaɓay on ɗo yewta. Haa a nani fuu annabiijo seeri rewɓe mum, ɓe fuu o seeri ɓe. Haa a nani pat o seeri ɓe, ɓe fuu. Kabaru ka sey sankiti tan, sahaabo'en wari hebbini nder juulurde. Seydina Abubakar nde wari o saali, o yehi o nasti haa annabiijo. O duŋtini, o silmini, ɓe nooti, o duŋtini. Annabiijo wi'i ɓe duŋana mo o nasta, o nasti. Neeɓay Umar bo sey o huusiti wari, kanyum ma wari silmini. Ɓe nooti, o duŋtini, ɓe duŋani mo, o nasti. Nastugo Umar nder saare annabiijo go, sey o tawi rewɓe annabiijo man ɗo kombi maako. Ɓe pat ɓe ɗo jooɗi kombi annabiijo man. Nden sey o tawi annabiijo ɗo jalisan wajiman sakitan. O tawi annabiijo ɗo jooɗi, o ɗo fongini, o ɗo jeeɗi, o wolwata, walaa mo wolwata kombi maako. Umar nde nasti nder saare go, o wi'i, "Qultu fi nafsi." Walaa mo o yewti ɗum, o wi'i, o numi on haa yonki maako. O wi'i, "Wallahi la aqulanna shay'an." O wi'i, o wi'an huunde. O wi'an huunde nde jalnata annabiijo, ban no annabiijo ɓerniri ɗo. Na yi haandi kala goɗɗo mawɗo fuu mara irin maɓɓe ɗo, to woodi ko fe'i, oga ɗo ɓerni, to wari o nasti, to oga man laari mo sey jala tan. Wato tikkere man itti. Umar nde nasti, sey o wi'i o wi'an huunde feere nde jalnata annabiijo hannde. O ɓaditi tan kombi annabiijo man. Bana ko fe'i ɗo ka pat o nanay. O wari o jooɗi kombi annabiijo, o wi'i, "Ya Rasulallah, law ra'ayta binta Kharija sa'alatni nafaqa, fa qumtu ilayha fa waja'tuha fi unuqiha bi kaffi." O wi'i annabiijo, wondo a yi'anno Bintu Kharija, innde debbo maako. Wondo hannde a yi'anno no mi waadi be debbo am Bintu Kharija, annabiijo. Annabiijo wi'i, "Ko on waadi?" Jotta ka na yi kubaru waran o ummini ka. To a yi'anno no mi waadi be maako hannde, mi ummi mi wurtan ɗo fa, sey o wi'i mi ɓeddana mo dow no mi hokkirta mo ko ndey nyamdu. Cefene sey ɓedda, ko waɗata ɗo he'ata. Na jotta kala ko a hokki fuu he'ata ai. To a hokki ɓe wi'a ma ɗo ka he'ata, ɓeddu. Ta wolwu sam. Jango to ɓe wi'i he'ata, ta wolwu fahin, faɓɓi jango. Woodi ko he'ata ka na? Kala ko mi hokki on fuu kanjum on haɓdata be maajum. To ka sey ɓe waɗa ciru kadi. Umar nde o wurtan o wara, Bintu Kharija man wi'i sey o ɓeddana ɓe nyamdu, ko o waddata ko nde ɗo he'ata. O wi'i annabiijo nde o wi'i yam banni, fa qumtu ilayha, mi ummi tan mi dari dow maako. Mi yehi haa kombi, fa waja'tuha fi unuqiha bi kaffi. Ɓiya mi maari mo haa daande, sey nde o nawni. Ta goɗɗo nana hadiisol ɗo hoota ya wi'a Zongo on wi'i fa, ngam mi nani goɗɗo feere wi'i, o wi'a kaza debbo maako wi'a non non, Zongo wi'i kaza debbo maako wi'a non non. Ndikka nde ta'i ma. O wi'i goriiko, Zongo o wi'i kaza haa hadis, gorko wi'i yerdi. O lori o fuɗɗiti o wi'i goriiko, Zongo wi'i kaza hadis, goriiko wi'i non non. Sey o wi'i, Zongo wi'i to a maari yam mi yoɓita. Sey Zongo ɗo ka haa to woni kam, jotta ka naane ka ko wi'i ɗo pat mi hemay mo jotta ɗo. Sey o wi'ata haa kaza o ɗo waɗa tafsir, o wi'i to a fewan. O wi'ata banni kam. To ngam man, Seydina Umar wi'i nde Bintu Kharija ƴami mo ko o wala, sey o ɓeddana mo dow no o hokkata mo, o ummi tan o maari mo haa daande haa o nawni mo. Fa dahika annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, sey annabiijo jali, sey o wi'i, "Wa hunna hawli kama tara." Ɓe ɗo, ɓe a yi'i taari am ɗo, ban no a yi'i ɗo non non kamɓe ma. Ɓe wi'i mi ɓeddana ɓe nyamdu dow ko mi ɓeddanno. Ɓe ɗo anndi bo mi wala, mi waɗana ɓe ko goɗɗo mawɗo waɗanta debbo mum, kamɓe ma ɓe rewɓe goɗɗo mawɗo. Nden ɓe torriri yam be, wato be kaajal hakkunde maɓɓe. To Umar nde nani annabiijo wi'i mo, Ɓee ɗo ɓe a yi'ata taariiɓe am ɗo fuu banni, kamɓe ma ɓe wi'i sey mi ɓeddana ɓe dow ko mi hokkata ɓe. Umar sey hafti, Seydina Abubakar hafti. Seydina Abubakar dilli haa Aisha, Umar ma dilli haa Hafsatu. Koo moy yehi tan, wato yaja'u unuqaha, koo moy ɗon haɓana nawnugo daande ɓinngel mum. Kala gooto, kilahuma, kala gooto maɓɓe fuu yaqul, ɗon wi'a: "Atas'alina Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama shay'an laysa indahu?" An yahata ƴama annabiijo huunde nde o walaa? Aisha sey ɗon wi'a Sayyidina Abubakar: "Wallahi daga hannde mi meeta ƴamugo annabiijo ko o walaa." Umar ma ɗon wi'a, wato Hafsatu ma ɗon wi'a: "Wallahi mi ma meetaako ƴamugo annabiijo ko o walaa." To woɓɓe wi ɗo on asbabu nuzuli aya ka ɗo man. Woɓɓe bo wi'a a'a, rewɓe annabiijo man ɓe ɗuɗɗini kaajal on dow maako. Ɓe waɗi ka torrotirgo hakkunde o haaja o, o haaja o, o haaja o. Nyandere feere jemma annabiijo wurti, sa'a awa guda, nde o warti sey o tawi Aisha ɗon ɓerni. O wi: "Aisha, ko ɓernini ma? Kaajal ma on warti na? Sheyɗanuwol ma hannde bo ngol ɓaditi ma ko?" Sey o wi annabiijo am: "Mi ɗon mari sheyɗanu na?" Annabiijo wi: "Ee, a ɗon mari sheyɗanu." Kanko o wi o ɗon wondi be annabiijo, o ɗon kombi annabiijo ko ndey, nden o mara sheyɗanu. Annabiijo wi: "Ee, a ɗon mari sheyɗanuwol ma, ngol ɗon ɓaditi hannde." Sey Aisha go wi annabiijo: "An fu annabiijo am, a ɗon mari sheyɗanu na?" Annabiijo wi: "Ee, mi ɗon mari sheyɗanu, amma sheyɗanuwol am silmi, ngol ma bo silmay." Laaru fa. To nde ɓe ɗuɗɗini ɗo wolwugo irin haalaaji ɗo, woɓɓe wi ɗo on sababu jippaki aya ɗo man. To a yi ngiira kaajal ɗo, en janngino hadiisol, wato nde ɗo man, ɗum huunde, ɗum kuuje Allah on. No yimɓe haajirta ɗo pat yottay Allah, ngam walaa ko yotti Allah kaajal. Kanjum waɗi o harmini fawahishu. Annabiijo wi no on yi'ata Sa'd ibn Abi Waqqasin haajirta ɗo, to mi ɓuri mo kaajal. Min ma mi kaajoowo masin. Way Sa'du masin, na kanko waɗino diwnugo, o ɗon jogi kaafahi daga annabiijo ƴamay mo go. O soppan mo be kaafahi go. Goɗɗo nder sahaabo'en kanko ma nde o ɓaŋi laawol selal dillirta saare maako ɗo, sey o ɗoofi kaafahi o dari dow dab, mo wari fu tokka laawol mangol. Walaa mo selata. Yowwa ɗo haa ɗo man ta goɗɗo sela dillira haa to ko wolwana mo. Wato enen ka ɗum ɗon mari daama fa, kaajal ɗo. To na non selal fattude guda a sukki a ɗon dari, o ɗon haa to feere maako. Wato o ɗo bo o dilli konu hakkin kaajal. O ɗon haa konu go sey o dumtini annabiijo, o wi o hootan Madina, o woodi haaje. Non non tan o jooɗi o numi nder konu, o wi o hootan. Annabiijo wi mo bisimilla hootu. O yotti saare maako, sey o tawi debbo maako ɗon yurna. Tawi goɗɗo to walaa goonga ɗo wurtata ni, sey o waɗa ni ton. O yurna, o waɗa ni, o laara toy be toy fuu yimɓe walaa ko, sey o wurta. Ko to won mo nder suudu man ma o wurtina ɗum. O yotti o tawi debbo ɗon yurna. Yurni, laari yaasi, lorni hoore, lori yurni, sey o ɓamti labbo tan. Nde Allah waɗi, wato balɗe debbo ɗo, ɗon yeeso, debbo ɗo o mbarata ɗum. Sey debbo wi mo woodi ko nder suudu, o nasto a laara ɗum. Da o fiɗno debbo ɗo be labbo ɓooyma. Ɓamti labbo ɗo ni, debbo yurni, o wi'a gendere on nder suudu, haa o mbara debbo. Balɗe debbo ɗon yeeso. Sey debbo yaawi maza wi mo woodi ko nder suudu, o nasto a laara ɗum. Nde o nasti suudu, sey o tawi mboodi maapindiri ɗon waali dow leeso maako. Kanjum wurtini debbo maako. Seɗɗa o mbara debbo dow haala meere. Kaajal on dey, kadi na goɗɗo on a yi ɗon dardi be maako. Na a yi paɗe goɗɗo on haa dammugal. Sey ɓamtugo labbo tan. O waɗi abaya maɓɓi paɗe man haa yaasi fu na. A nasta saare a yi'a, a'a, codni ka goɗɗo feere ɗon ɓili, ko sarla goɗɗo o ɓili sarla maako haa nder saare, ko a yi paɗe, a fuɗɗan sekugo. Amma o yurni, o lori o yurniti kam, nde go won mo o nani silmini, haa o yurno o laara moy on. Nde o wangiti o yi mboodi ɗo, labbo ka o ɗon jogi ngo ni, ay o wallinay. Wari laaru ko woni nder suudu ɗo, hanko o tamma ko o numata ɗo, kanjum o tammi yiigo man. O ɗon dimba ngo, nde o wangiti nda mboodi mawndi masin. Ɓe a sey o yofti labbo go caka cak mboodi man. Nde o fiɗi ndi, sey o nangi les labbo maako, o ɓaŋti haa dow, o wurtidi be mboodi. O yehi o ɗisi labbo man haa leddi. Abu Sa'idul Khudri wi hakkunde mboodi ɗo be derkeejo gorko debbo may ɗo, ɓe anndaa moy arti maayugo. O fiɗi ko ɓurata mo sembe. Mboodi ɗo ɗo dimba dow labbo ɗo, ndi ɗo haɓana waatugo, kanko bo o do'i, o ɗo lata. Ɓe wi ɓe anndaa moy on arti fewugo hakkunde mboodi be derkeejo man. To ɓe yecci Annabiijo, ndaa ko fe'i. Annabiijo wi, kay, woodi jinnanul buyuti. Mi umri non on mbara boole. Amma banda jinnanul buyuti. Annabiijo naane wino, haa a tawi mboodi pat a mbara ndi. Haa a tawi boole pat a mbara. To nde o ɗo waɗi banni, o fiɗi mboodi, o mbari ndi, o maayi. Annabiijo wi to banda cuuɗi boole, boole nastooje haa nder cuuɗi kam, banda kanje. To mboodi nasti nder saare on tawi ma, ɗo ka a fanora ndi Allah. Nde tati, a yiɗa toonyande. To a ɗo wolwa nde tati ɗo, a yi'a ndi wallini hoore tan, ndi dillan. To ndi wallini hoore ta meemu, ɗo ka ɓuri sembe ma an ma. A fanori ndi Allah, ndi sali, ndi ɗo wara, a fanori ndi Allah, ndi sali, to ɗo ka ko a mbari wala ko watta ma. Ziɗɗufyatayni be abtaru. Boole man Annabiijo wi, haa on tawi abtaru be ziɗɗufyatayni pat mbare kanjum kam. Kanjum kam ko nder saare man mbare, amma boole on nasta, dasa, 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 nasta haa nder saare tawa ma. Wa'ita ya nasta haa nder be'itte waala, ɗo ka ta meemu. To a fanori ndi Allah ni, a wi ndi alkawal gongal hakkunde ma be ɓiɓɓe Adama'en be maari. To a fooɗi ɗo, a wolwi nde tati ni, ɓe Allah timmi, a yi'a ndi wurti, ndi dilli. A daru haa nder mana. Mboodi, ɗo ka a wurtina deydey kala ko wurtata pat tawon. Ndi ɗo waali les filo. Sey a heɓa huunde ɗo juɗɗum, a yi goɗɗo to waaway mbarugo mboodi wondi, to a fii ɗo, sey ndi wa'a dow sawru a fiiri man. Ndi wara ndi tawa goɗɗo tan. To abtaru ɗo be zuɗɗufyatayni joomiri toɓɓe ɗo, kanje ɗo ka Annabiijo wi ɗe mbara ngam boole kalluɗe ba maaje wala. Ngam ɗe rufan gite, to gite ma fotti be gite ma ni, gite ma vumi. To a yii ndi, ndi yii ma ni. Nden debbo reeduujo bo to yii ndi ni, reedu rufi. To ɗo ka Allah anndi haa mi darata kadi mi mbara ndi. O heɓa daaroɗe na? Ko meeta maɓɓa gite. Heɓa ɗum vonna nde woore. To woɓɓe wi ɗo on woni asbabu nuzuli man, rewɓe on nde ɓe kaajal maɓɓe ɗuuɗi nder saare. To sey ɓe jenji ko ɓe ɗo jenja kaajal man, ɓe ɗo torrira Annabiijo be maajum, sey aaya ɗo jippi. Woɓɓe wi ɗo on asbabu nuzuli aaya man. A yi rewɓe banno en wi waɗi 23 Annabiijo man ɓaŋgi. Amma woɓɓe ɗo o nasiday be maɓɓe, o sendiri be maɓɓe. Woɓɓe bo maayi haa ngeendam maako, Uktu Dihya be Bintu Uzaylin. Ɓe nasiday, Annabiijo nasiday be maɓɓe, amma ɓe maayi haa ngeendam Annabiijo. Ɓe o nasidi maayi haa ngeendam maako bo ɗum Khadija be Zeynabu bintu Khuzaima. To jotta Bintu Mulaika be Sana'u, kamɓe ɗo moodiɓɓe luuri, ɓe maayi on na ko Annabiijo seeri ɓe on? Woɓɓe wi a'a, ɓe maayi on. Woɓɓe bo wi a'a, Annabiijo seeri ɓe. Amma seera seera kam, o seeri Bintu Bahakin, o seeri Bintu Zabiyana, o seeri wato Qatila, o seeri Amratu, o seeri Asma'u, o seeri Gifariya. Ɓe ɗo kamɓe fuu o seeri ɓe on. Ngam yehi lutti rewɓe man 11. Ɗiɗo en wi sey maayi, lutti jeenayo, kamɓe on o acci haa nder rewɓe maako. To Asma'u ɗo, kanko on o haɓɓani, o wooɗi haa ɓuri sembe. Ɓe ɗo wi'a mo Asma'u, woɓɓe feere wi'a mo Umayma. Annabiijo nde haɓɓani mo, ɓangal timmi, ɓe hoo'i mo, ɓe wartiri. Nde Nana Aisha yii no o wooɗiri, sey ƴoni Hafsatu. Naane ma Hafsatu on ɓe yaadata nder saare man. Debbo ɗo, to o heɓi joonde haa nder saare ɗo, ngam man min be ma fuu daraja men timmi haa nder saare ɗo. Jotta ka dabare men be ƴoyre men pat ta o heɓa joonde haa nder saare Annabiijo ɗo. Laaru fa ɗum ummahatu fa, ummahatul mu'minina. Ta o heɓa joonde, sey noy? Sey en yecca mo huunde nde Annabiijo yiɗa tan. Hakkende ɓe taski ɓe wari ɓe waɗan ɗo makru rewɓe, himɓe faama hadiseji man boɗɗum, ngam irin ɗo ta heɓe. Ɓe wari fa ɓe fawni debbo go Asma'u go haa ɓuri sembe, kanko Aisha be Hafsatu man. Ɓe wari ɓaawo nda pawne je ɓangal, ɓe lori fahin ɓe waddi lalleji goɗɗi, ɓe takki mo, ɓe fawni mo, ɓe ɓeddi fawnugo mo dow pawne maako, hidde annabiijo warta. Nde ɓe timminani mo pawne, sey ɓe wi mo, "A andi ko waɗi minon ɗo min jooɗi jam haa saare annabiijo ɗo na?" Asma'u wi anda. O wi to, ngam man min daga nde min yi'i ma hakkiilo amin nangi ma, min yiɗi ma, min yeccete ko a waɗanta annabiijo a jooɗa jam haa nder saare maako. Bana no min jooɗi jam ɗo. Bisimilla. Sey ɓe wi mo to, ngam man to annabiijo wari kombi ma hande, o wari o ɓaditi haa o meeme, o yaari jungo maako, o meeman ma. Sey a meema, a yerɓa jungo maako, a wi'a, "A'uzu billahi minka." Ɗo on wala kalimol ngol annabiijo yiɗi bana ɗo. Banni ɓe yecci debbo man fa. Ɗo on o ɓuri yiɗugo, ɗo o ɓuri yiɗugo. Bisimilla, wala aybe. Annabiijo nde warti ɓaditi mo, yaari jungo meeman mo, sey o wi'a, "A'uzu billahi minka." Annabiijo wi to dego ɗo ka keni sheyɗanu on ɓaditi mo, haa hoo'a jungo mum wallina dow hoore maako, heɓa sheyɗanuji may sankita. Annabiijo ɓamti jungo, sey o yerɓi jungo go fahin, o wi, "A'uzu billahi minka." Annabiijo sey ummi dari wi to maza ware hoo'e debbo ɗo ka on hoora mo haa maɓɓe. Ni tan o seerira kanko kam. Ɓe wari tan ɓe hoo'i mo, ɓe hoori. Daada maako nde yi'i mo, kenya kenya ɓe hoori mo, o warti hande. Daada sey do'i waɗi ka woyugo, wi, "Ɓingel am ɓe esti ma, ɓingel am ɓe zambi ma. A lorata saare nde ɗo ka haa abada." O wi daada maako kanko wala ko o waɗi annabiijo. Rewɓe maako on wi mo nda ko o ɓuri yiɗugo, o wi'a annabiijo, kanko bo o wi ɗum, annabiijo sey seeri mo. O wi ɓe zambi ma on. Dabareeji pawne ɗo yaadi man kanje o wartidi. Ngam man jotta a yi ɓe holli mo yidde tawon hidde ɓe heɓra mo ay. Na yidde ɓe arti hollugo mo na? To ngam man to a yi a ɓangi pamaro a wartiri ɗo, debbo ƴoyɗo haɓata be maako. Hollataako ma o ɗo haaja mo a ɓangi ɗo sam. To o ɗo mari ƴoyre, sey o takka pamaro go. O vuwa, o vuwa haa o wara o vuwa dammugal pamaro man. O wi'a, "Kay, oo ɗo kam o famɗi ma defugo ɗo, ɗo salora mo saare ɗo nde ɗuunde, mi siwtin mo defugo ma." An bo sey a ɗo diwna, a wi'a, "Kay, mi meeɗay wato daada saare ba oo ɗo. Marɗo hakkiilo." Haa a yi'a jooɗi fuu, kanko on vallata yam fa. Yawi non go seɗɗa seɗɗa, nyande go o wi'a, "Kay, min kam hande ɗo mi nana bana mi ɗuuɗay faamugo, ɓandu am mi saatay. Hootu haa amarya ma ɗo le." Ɗo kam pat dabareeji on o heɓa o joge boɗɗum a mana mo. An bo sey a yi'a, kay, wala debbo bana maako. O vuwa, nyande go o yaha o lootana amarya go ɗo waali haa suudu mum fuu. To ɗo pat, to ni a ɓangi debbo on a waddi haa saare, a nawliri mo be goɗɗo. Nden a yi'i mo a nawliri man ɗo, ɗo waɗana mo irin ɗi ɗo, vuwana mo, layɓana mo, defana mo, saaha mo nyande feere ma, jemmaare muuɗum, saaha goriiko, yaha haa maako. To ɗo ɗum dabare on, ta jaɓu nde. To o fuɗɗi ni, an kam accu tan waɗugo banni, jooɗu joonde ma, o jooɗa joonde maako. Jotta o ɗo heɓa o ɓadita bindi goɗɗi ɗo, to na o takki debbo may fota o rufana mo bindi may haa suudu. Lekki feere ɓe hokkata mo wuja wuja ɗo, to na o ɓaditi amarya may fota o wujana mo ɗum ay. O wara o ɗo moyta hoore maako, o mooran mo, o ɗo moyta, o ɗo wuja lekki. Irin karfaaji jagara buyehi en ɗo, o ɗo hawra ɗum, o wara o waɗi waɗina. Meere non non a heftata sam, sey a tawa goɗɗo o ɓangi debbo neeɓay o seeri debbo man. O hirlitataako, ɗo ɗum makru daada saare on. Sey to hoo'i wakkati, sey o yaha o tawa asee ɗo kam ɗum dabareeji daada saare, wakkati ma o arti o sendiri be ɓe o sendirta bo pat. To ngam man to ɓe wari ɓe wangi, ɓe wi ɓe yiɗi mo a ɓangi man ɗo, to seko yidde man daga fajira. To a yiɗi jam kam. To a wi'an a ɗo mana mo, a yi'i wala bana maako duniya, o wala kaajal, o wala noy, o debbo mo wala kaajal na? To ɗo ka yaawe law daga aranum itta dabareeji man. Joomu tafsiru wi, "Fala tahtamma, ta himmuɗunu, wato bi takhallufihim, be luutuki maɓɓe anka acce. Almana, qatil, honu, walaw wahdaka, ko feere maaɗa. Fa innaka, an, maw'udun, a iinanaaɗo, bin nasri, ballal. Wa harridil mu'minina, solnu mu'mini'en. Jawmu tafsiru wi huthahum, solnu ɓe. Alal qitali, dow konu, wa raghibhum, solnu ɓe, fihi, haa konu. Asallahu, ɓadeema Allah, an yakuffa, no o nanta, ba'sa, haɓre, harba, haɓre, alladhina, ɓen, kafaru, kufriiɓe. Wallahu, Allah, ashaddu, ɓuri saatuki, ba'san, waato yangada, minhum, di maɓɓe. Waato ashaddu, ɓuri saatugo, ba'san ɗo, waato o wi haɓre. Minhum, di maɓɓe. Wa ashaddu, Allah ɓuri saatuki, tankilan, yangada, ta'ziban, waato yangada, minhum, di maɓɓe. Jawmu tafsiru wi, fa qala sallallahu alayhi wa sallama, annabiijo wi, walladhi, mi hunorake on mo nafsi, yonki am, biyadi, woni haa bawɗe muuɗum, la akhrujanna, mi wurtan, walaw wahdi, ko da feere am. Na yi ɗo ɓe wiyata gasatu, waato Hamra'ul Asadi, innde konu man. Gasatu Hamra'ul Asadi ɗo, ɓe timmini Uhudu keenya. Hannde sey ɓe yehi ɓe waɗan gasatu Hamra'ul Asadi man. Kanjum waɗi nde ɓe woyni sahaabo'en wurta ɗo, ɗuuɗɓe yiɗaa wurtugo haala mbaraaɓe keenya go be nawnaaɓe. To annabiijo wi, wallahi ko feere am mi wurtan. Fa kharaja, annabiijo wurtodi bi 70 rakiban ila Badri Sumra. O wurtidi be 70 rakiban, ba'iiɓe. Be ila Badri, faago e Badar Sumra, Sumra, Badar manga man ka artino waɗi, ɗo Badar pamarum man on. Fa kaffa Allahu, Allah sey nangti ba'sa, haɓre, al-kuffari, heeferɓe, bi ilqa'i, be sakkinki, ar-ru'bi, ɗenƴuru, fi qulubihim, haa ɓerɗe maɓɓe. Wa man'i, haɗuki Abi Sufyana ta wurta. Allah sakkini kultorol haa ɓerɗe maɓɓe, o haɗi Abu Sufyana ma wurtaago. Waato o wurtodi be 70 rakiban, wa'iiɓe 70. Amma konu man ngu fuu kam, sahaabo'en 1500 wurti. Ɓe yehi haa Badru Sumra ɗo, ɓe yehi ɓe jooɗi ton nyalɗe 8, ɓe ɗo reena heeferɓe wurta. Heeferɓe sali wurtugo. Naane makko waɗi ɓe waɗi konu Hamra'ul Asadi man ɗo, tunde keenya ɓe mbari sahaabo'en haa Uhudu, ɓe wi jango ɓe ƴooni konu fahin haa Badar Sumra, sahaabo'en mai yaha way heɓa ɓe timmitina ɓe haa ton. Ɓe tammo to ɓe wi jango konu ɗo, dalila ko fe'i keenya ɗo, sahaabo'en hultoran yahugo, ɓe yahata. Kanjum waɗi Abu Sufyan en mai shiryi konu man. To ɓiya annabiijo sey wurtidi be sahaabo'en 1500. 70 ka pat ɗo wa'i pucci. Abu Sufyan heɓi kubaru sey o hultori. Ɓe ɗo taski, ɓe yoɓitay ko en waɗi ɓe keenya ɗo. Sey Allah sakkini kultorol haa ɓerɗe maɓɓe tan, ɓe hultori, ɓe sali wurtugo. Kama taqaddama, banno handi fi Ali Imrana. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. Jawmiraawo wi, "Man yashfa', ko moy seeti, bayna nnasi, hakkunde himɓe, shafa'atan, seeta, waato hasanatan, mbooɗka, muwafiqatan, pottanooha, li shar'i, nasibun, geɗal, min al ajri, iggo e mbarjaari." Jawmiraawo wi, "Yakun lahu, laatanan mo, bi sababiha, ngam sabbu seeta. Wa man yashfa', ko moy seeti, shafa'atan, seeta, sayyi'atan, kalluka, mukhalifatan, luutuka, waato lahu, shari'a, kiflun, yeru, nasibun, yeru, min al wizri, iggo e zunuba, yakun lahu, laatanan mo." To o seeti seeta mbooɗka ma, geɗal woodani mo. To seeta kalluka o seeti ma, yeru ban no o seetiri man woodani mo. Minha, ngam sabbu seeta man ɗo, bi sababiha. Wa kana Allahu, Joomiraawo seeday, muqitan timma bawɗeejo, muqtadiran marɗo bawɗe, ala kulli shay'in dow kala huunde. Joomu tafsiru wi, fa yujazi o warjan kulla ahadin kala gooto fuu bima amilahu ko huwi ɗum. Ko moye Allah warjoran mo be ko o huwi. Joomiraawo wi, wa idha huyyitum bi tahiyyatin ka an qila lakum salamun alaykum. Wa idha huyyitum, nde tawi on hofnan bi tahiyyatin kofngol ngol Islaama, ka an qila lakum bana wi'aama on salamun alaykum, to fa hayyu hofne al muhayyiya kofnuɗo, bi ahsana be ɓurɗum wooɗuki min hadi maagol. To o wi salamun alaykum, onon bo laare ɗume ɓurata salamu alaykum ɗo wooɗugo, o ruɗɗitana mo. Bi an taqulu lahu alayka salamu. Salamun alaykum, onon bo wi'a mo alayka salam. Ndikka yimɓe faama no silminirta ɗo boɗɗum fa. Ɓurna fuu irin no en silminirta ɗo kam, je ko en ummi en tawi ɗo on. Goɗɗo nana nda no woni ha shari'a ma, o arti o voyitogo kugal fina tawa go. To ngam man kala ko a huwata pat, sey a gasna ko a huwata man ɗo ka ɗo yaadi be ko annabiijo wi. Ngam ɓoyma man ɗo kam, annde man ma feesay sam. Goɗɗum feere ndottiijo on tan ummi ɗo waɗa ha ƙauye, ndotti'en bo ummi, mo ummi fu waɗa ka waɗugo ɗum tan. An bo totton a danya man, nde a ummi a yi ɓe ɗo waɗa ni, a ummidi be maajum, a numataako ma ɗo ka ɗum wooɗay sam. A ɗo jogi ɗum, alhaali bo walaa ɗum feɗi. Ngam man to yimɓe ɗuɗɓe on a wari a tawi ɗo jooɗi a silminay kam, salamun alaykum. Kamɓe bo to feere ma on a woni an bo ɓe wi'a ma alayka salamu. Wonno watta a haaɗa ha dow alayka salamu banni man ɗo, wonno watta a yotta wa rahmatullahi, wonno watta a yotta wa rahmatullahi wa barakatuhu bo. Sey wi'a bo wa barakatuhu, woɓɓe nana wi'a wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ta wi wa barkat. Sey a wi'a wa barakatuhu. Yowwa, sey masa nden ɓarre may dow. To on hofnaama, inji Allah fa, hofnire mo hofni on ɗo be ɓurɗum wooɗuki. Bi an taqulu lahu alayka salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aw ma bo rudduha, on ruɗɗitana mo ko o wiigo. Bi an taqulu lahu kama qala. Salamun alaykum, onon ma on wi'a mo salamun alaykum. Nonnon man ma waɗi. Kama qala, banno o wi. Alwajibu kam ahaduhuma, amma wal awwalu afdalu. Ɗume ɓuri nder maaji? O wi salamun alaykum, onon ma on wi'a mo salamun alaykum na? Ko on wi'a alayka salamu, ko alaykumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓe wi to o wi salamun alaykum, ko ɓuri kam, on wi'a alayka salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngam goɗɗo wari silmini ha annabiijo, o wi salamun alaykum. Nde o wi salamun alaykum, jam tabiti dow mooɗon, sey goɗɗo wi alayka salamu. Sey annabiijo wi ashrun, mbarjaari 10 o mari. Goɗɗo lori wi salamun alaykum. Sey goɗɗo nooti mo wi wa alaykumus salamu wa rahmatullahi. Annabiijo wi ishruna, mbarjaari 20 o mari. Goɗɗo wari wi salamun alaykum. Annabiijo wi, sey goɗɗo wi wa alaykumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Annabiijo wi mbarjaari 30 o mari. Ngam man to goɗɗo wi salamun alaykum ɗo, jotta a tawan haa ɗon ndotti'en ɗo mofti, a silmina ma walaa mo nootata. Yowwa, ko waɗa, ihi. Salamu alaykum, ɓe ihi, to a waɗi bane tati, nastu le, moy on kam? To ɗo pat a yi soynde anndugo go on. Woɓɓe bo silminta man sey to maɓɓiti laabule kam. Salamu alaykum. Kadi ko waddi ma? Silmina ɗo, to a silmini goɗɗo nooti fa, o yardanay ma na. Silminango feere, nastugo saare bo feere. Sey a silmina, to o nooti, sey a wi'a, "Mi nastana?" To a anndaa wi'ugo nonnon ɗo, to a silmini o nooti, sey a dara. Sey to o wi, "Bisimilla," o duŋani ma, jotta a nasta saare maako. Amma silminango tan kam waɗataako a nasta saare goɗɗo. To a silmini o nooti, to Islaama yerday a nasta saare maako, sey to o duŋani ma. Jotta haa ɗo en wi Sayyidina Abubakar nasti, Annabiijo o silmini, o duŋtini, Annabiijo duŋani mo o nasta. Ngam man to a silmini o nooti, a duŋtini, a wi mo mi nasta na, o sali wolwugo, to wayluto a dilla, taa jooɗo haa dammugal. Na woɓɓe feere sey jooɗa haa dammugal. Ko a wi'a goɗɗo wara on ngiida fa, haa mi yiida be waane, sey goɗɗo umma haa ɗo o jooɗa haa dammugal, o ɗo furtini ma gite. Ɗo kam ko ummini ma haa ɗo man? Ɓe yiɗa a nana ko ɓe yewtata, nden a ummi a yaha dari haa ton. Silmina on kam, to saare goɗɗo ɗo haa ɗo, haa ɗo a darata. Haa ɗo a darata, a silmina. A lora a fuɗɗita, a silmina, a silmina nde tati. Annabiijo, wa idha takallama, takallama salasan. To Annabiijo wolwanay ma, a nanay on, o lornanay ma nde tati, heɓa a nana. Wa idha sallama, sallama salasan. To o silminan bo nde tati fahin. Tati ɗo he'i. Haala timmi, a meeta a ɓedda. Sey to a gasni, a nani hooloore on ɗo nder saare man masin, ko janareto ɗo, o ɗo maɓɓiti, ɗo ka anndi ɓe nanata, to ɗo kam ɓe wi'a ɓedda gootel. Amma goɗɗo wara dara, "Salaamu aleykum, salaamu aleykum, salaamu," o ɗo tokkindiri, ko 100 o waɗa. Bana tasbirgol on o jogi. To o fi dammugal, ta a noota. Kan, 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 kan. Wa kanu yaqra'una al-baba bizilfi. To o fi kan, kan, a waɗa siru, kan, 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 a waɗa siru. Amma a waawa waɗugo non man na, ko waɗi a watta siru ɗo? Ngam o luuti shari'a. To goɗɗo wari haa mon o silmina, o fuɗɗiri bolle, ta jaabe mo. Sey o silmina. To o wari waɗi kan, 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 na je Yahudu be je Seyɗanu na? Kan, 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 kan. A'a, a waɗa siru. A tokki shari'a on ɗo. Amma o waddan ceede, o waɗa kan, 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 a waɗa siru man na? Ɗo ka na a wi'a ndikka a luuta shari'a man a jaɓa ceede na? A yurna mo na? Ko a yi mo ma ta bollu. Ko ceede o waddi ta bollu ngam o tokkay shari'a. Sey o tokkata on nden a vurta a yewtida be maako a jaɓa ko o waddi man. To be goonga on kam a watta kam. Silmina nde tati, to o nanay, shikenan, saare ɗo siru nde tati a ɓeddata, a dilla dillaaɗe ma. To a silmini o nooti, o wi'ay a nasta, ɗo ma a dilla. O ɗo sukli. Na a silmina o noota, o wi'ay ma a nasta, a wara a dara haa dammugal, ko a jooɗa a ɗo heɗita. Ɗume o watta haa nder suudu, a ɗo heɗita nana. O maɓɓita dammugal, sey o tawa a ɗo takki noppi ma dammugal. Ɗo kam naafikiijo. Ɗiɗi fuu, to o nootay, nde tati o nootay, a dilla. To o nooti o duŋanay ma a nasta, ɗo ma a dilla. Kanjum on Seydina Omar waadi be Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari silmini, Seydina Omar nooti, o duŋtinay, o duŋanay Abu Musa al-Ash'ari nasta, sey dilli. Nde o wurti o wi, "Alam asma sawta Abdullah ibn Qaisin, mi nanay daande Abdullah ibn Qaisin haa ɗo na?" Sey ɓe wi mo, "Ee, lalle ɗum kanko." Amma o dilli. Sey Omar wi, "Yehe waddane yam mo." Ɓe waddi Abu Musa al-Ash'ari, ko waɗi a silmini a dilli a reenay? Abu Musa al-Ash'ari sey wi, "Mi nani Annabiijo on wi nonnon. To a silmini ɓe nooti wala ɓe duŋtina, ɓe duŋanay ma a nasta, dillu." Omar wi, "Waddu mo seedanta ma." O dilli haa Lansaarinko'en, o yo ɗaɓɓiti, ɓe wi, "Wala mo foti seedana ma dow ɗo, sey ɓinngum peetum Abu Sa'idul Khudri ɗo. Sey kanko." O hoo'i mo, o yaadi be maako haa Seydina Omar, sey o wi, "Ndaa ɓinngel ɗo seedanta yam." Abu Sa'idul Khudri wi, "Fakat, o nani Annabiijo wi banni, to a silmini goɗɗo nooti o duŋanay ma a nasta a dilla." Umar wi, "Alhani safqu. Soora soorita sukli yam. Haa ɗo fuu mi annda ɓinngum ngum ɗo annda huunde ni mi annda nde." To ngam man to haa a silmini goɗɗo nooti o duŋanay ma ka dillu, ta daru haa dammugal. Kanjum ɓuri. Silmina man bo, "Salaamun aleykum," ko "Assalaamu aleykum." Ɗiɗi fuu waɗi. "Wa aleyka salaamu, wa aleyki salaamu," ko "Wa aleykumu salaamu." To a nootan ɗo, to a haaɗi "Wa aleykumu salaamu," a jeeɗi ma mbarjaari 10. To a wi "Wa aleykumu salaamu wa rahmatullahi wa barakatuhu" ɗo bo, a ɗo mari mbarjaari 30. Ko moye sey hoota laara banni o silminirta na? To o silminiri banni ɗo kam waɗi o ɗo tokki sunna. Ngam kala kuugal a huwata pat, a haɓda a hefta no Annabiijo huwiri, an ka a ɗo jogi je fina tawa ɗo na, ko ko Annabiijo huwi man non, amma kanjum a huwata. To a tawi a ƴami a nani ɗo yaadi be ko annabiijo huwi, a joga ɗum. To a tawi yaaday bo, ɗo bo yoofu ɗum, a joga ko annabiijo waɗi. Kala ibada ma fuu, no a yiwirta janaba, ngam mi wi'no mi jangan no haala janaba, mi ƴamta moy fuu be no yiwirta may mi nana. Ko, wato goɗɗo ka daydi ɓikkon man haa timmi, nden andi janaba man ɗon na, ko a'a, ɗo yiwa ban no annabiijo yiwiri, ko a'a, wala yiwa ban no annabiijo yiwiri. Ko en waɗa non man? Allah fondu en be sawaba haa ɗo on kadi en darata.